jest kolejna z typu, no, z kolęd bułgarskich jest, no, sami usłyszycie jaka jest, mi się bardzo podoba. Kokac, kokac, koledo da se rodi, koledo i prerodi, koledo byl naravno, koledo. Kokac, kokac, koledo, ajda idem, koledo u gorica, koledo u zelena, koledo. Kokac, kokac, koledo da naberem, koledo viti preti, koledo ostro kole. Koledo da zagradim, koledo sivo stado, koledo se ovčici, koledo. Kokac, kokac, koledo da izdojim, koledo čebel meko, koledo uvedrica, koledo. Kokac, kokac, koledo da posreštim, koledo dobri gosti, koledo koledari, koledo. Kokac, czyli kokac, kokac, koledo zawsze się powtarza, pierwszy wers, a potem są te trzy wersy przedzielone skośnikiem. Melodia jest prosta. Ta ra da ta ta ma ta ta ra na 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 na. Słyszycie? Do tego jest dolny głos. Można robić burdą, po prostu wszystko na jednym dźwięku. I to tak super pasuje, bo kiedyś w Bułgarii, jak śpiewali, oni śpiewali z dudami, tak? Że albo grali na dudach i był cały czas ten jeden burdon. I do tego melodia jakaś tam się zmieniała, ale cały czas w tej jednej tonacji, bo nie mieli takiej możliwości, żeby szybko w locie wymienić tą piszczałkę, która gra burdon, nie? Więc w tej akurat to idealnie pasuje, żeby śpiewać właśnie ten kokac, kokac, koledo da se rodi, koledo i prerodi, koledo pelna ravno, koledo. I tylko jest, jak się to śpiewa, to słychać, nie? Kokac, kokac, koledo. Są miejsca akcentowane, nie? Że to jest ten sam dźwięk, ta sama wysokość dźwięku, ale słychać, że jest ten akcent i on się objawia jako wibracja, jako... jako głośniej, po prostu różnie to w zależności od instrumentu, czy w zależności od tego, jak to śpiewa, to brzmi. Ale właśnie jest ten akcent, te akcenty, to właśnie one sprawniają, no, że te melodie są takie transowe, że po prostu się śpiewa i śpiewa.